Selamat malam dan salam olahraga. Pada pertandingan ketiga di malam hari ini terjadi partai big match antara K2 Samira versus Ambon Naga. Adapun daftar susunan pemain, K2 Samira menurunkan pemain Rafa nomor punggung 13, Roy nomor punggung 24 bertindak sebagai ketua tim, Henry nomor punggung 14, Hendra nomor punggung 4, dan Nando nomor punggung 9. Pemain cadangan, Bongso nomor punggung 12 dan Michael nomor punggung 11. Manajer tim, Amira, warna kostum biru. Ambon Naga menurunkan pemain Epi nomor punggung 2 bertindak sebagai ketua tim, Heri nomor punggung 28, Jebo nomor punggung 14, Juan nomor punggung 9, dan Dopsi nomor punggung 10. Pemain cadangan, Franco nomor punggung 11 dan Mario nomor punggung 7. Manajer tim, Ambon Naga, warna kostum merah. Wasit di malam hari ini, Bapak Stevi Dias, dibantu AW1, Bung Yosi Swetela, dan AW2, Bung MC White. Dari meja pertandingan, kami mengucapkan selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Tadi sudah lihat dulu lagi. Pica dong. Kasih. Sama-sama kuat juga main ini, hati-hati. Hati-hati. Yang kafe? Hati-hati. Dia babak pertama habis tadi. Sudah, sudah dia. Sudah dia, sudah. Ayo, Kima, diam. Jang lewat, tinggal deh. Jang lewat. Nando, sabar, Nando. Apa sih? Yang mana? Yang mana? Laki pe kuat ini. Tidak rasa tuh. Angin kuat, angin. Palang saja. Au, kalah. Kempot sama ada tidur sana. Kempot. Tidur apa? Masih tidur. Ketemu sih ada. Ketemu sih. Acil. Di atas. Kalau apa sih, apa dia? Pagi. Baru malam, baru paling cepat. Demikian akhir dari babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0.